61 Fahrzeuge wurden gelöscht. Oida. Da war ja einiges unterwegs. Schau der des an, wie se sich ihren Ranzen vollhauen. Ja, pass auf, wie er daherkommt. Oh Gott, schön. Hubertus hat zugelegt, schön. Kann er bald nimmer laufen. Er geht schlafen. Passt schon. Die Jenny tut erst mal bissel brunzen gehen. Und danach schlafen. Die Carla, was treibt denn sie? In die Luft werfen. Wenn meint. Und wir haben da drin halt relativ wenig Licht, oder? Oder täuscht mich das? Wart einmal. Wie wär's denn, wenn wir da noch eine Lampe aufstellen, ha? Vielleicht. Eine Deckenlampe, ha? Wobei, nimm ich vielleicht der Kronleuchter. Passt ja ins Schlafzimmer. Beschissen, oder? Wie wär's denn? Ja, nicht gut. Das Ding. Oder? Schau, das so. Das geht, oder? Da her. Moment. Nein. Ungefähr da her. Seht das? Dann ist es ein bissel besser beleuchtet. Ich glaub, bei Gelegenheit werden wir das eh umbauen. Ich glaub, bei Gelegenheit werden wir einiges umbauen. Oben genauso. Aber der Dachboden kommt am Schluss dran. Computer hacken. Moment einmal, Kumpel. Mach das einmal. Ja, sag einmal, Hubertus, gehst du einmal ins Bett, ha? Der frisst den ganzen Kuchen weg. Ja, pass auf. Der Karl schlaft. Die Jenny ebenfalls. Die Carla ist bei ihrem Kind und wird hinterher pennen gehen. Schau mal, schleich dich mal. Die Dame des Hauses möcht schlafen gehen. Ja, müssen das gleich haben. Jenny beleidigt. Was? Das ist sein Wunsch. Hör bloß auf. Ja, sag mal, Carla. Wart ich uff bessere Zeiten. Sekimoto Bericht erstatten. Jawohl. Is der daheim? Um 6 in der Früh. Schon, oder? Ich schau mal noch. Er kann sich aber zumindest umziehen, oder? So viel Zeit muss sei. Ja, pass auf. Wow, schön. Der Disco Mikey. Wie schaut's denn eigentlich aus mit einem neuen Auto, ha? Meine Karre is mittlerweile ziemlich schäbig, muss ich zugeben. Kompensator. Wow, schön. Oder der BMW. Zeig ich den. 108.000. Wobei der schon geil wird. Ja gut. Mir gelangt allerdings die Kohle noch nicht. Das dauert ein bissel. Zudem möcht ich davor noch mei Ding aufkaufen, gell? Den Supermarkt aufkaufen, oder noch irgendwo einsteigen. Einkaufen. Anwesen aufkaufen. Ich glaub, das mach ich, wenn ich 50.000 auf dem Konto hab. Dann kauf ich's auf. Beobachtungen anstellen. Ach so, Moment einmal. Das machen wir. Wo mach ich das? Beobachten. Da vorne. Mikey, geh her. Es gibt was zum Beobachten. Ich weiß grad nicht was. Schau hin. Wahrscheinlich kommen gleich die weißen Männer. Der Stiles. McRae. Oh. Was is denn das für einer? Schön. Mit der Lederjacken. Ja. Oh. Ja, is das ein Vampir, ha? Schön. Schon, gell? Und er hat Hunger. Geh bloß weg, Kumpel. Partner werden. Das darf 7000 kosten. Die Bücherei. Ja, wird das bald was, ha? Die Tamara Donner. Wow, das is ein Name. Granatapfel pur. Tut mir leid, hab ich nicht. 7000. Partner werden, 18.000. Das da hinten, 30.000. Jetzt mecht er Fingerabdrücke suche. Ja, spinnt der. Jetzt lest er: Wo bleibt die Suppe? Wow, nächster Erfolg. Die Garderobe für frische Singles. Ja, pass mol uff. Mit der Jenny werd ich den Job wechseln. Ich glaab, Stylistin is net mei Ding. Das is mir ehrlich gesagt e bissel zu öde. Geh mol her da. Jobs und Berufe. Jetzt werd ich mol da reinschauen. Gärtnerin. Lieber net. Ich dät emol sagen, suchen mer uns en normaler Job. Erst emol. Oder, Moment emol. Mal schauen, was noch bei den Traumkarrieren gibt. Der Karl, wo is denn der? Der steht vorm Bett schön und schaut dumm. Verfügbare Jobs. Die Feuerwehrfrau. Stylistin. Das bin ich im Moment. Geisterjägerin. Ermittlerin. Innenarchitektin. Ja, wie war's denn mit Feuerwehrfrau, ha? Oder gibt's denn irgendwas mit Kunst, ha? Wo is denn die Zeitung, Jenny? Da is. Vielleicht gibt's eine Künstlerkarriere. Wart doch aa was. Profisportler. Verbrecherin. Wow. Medizin. Wie wär's denn mit Verbrecherin, ha? Ja, mit dieser. Jawohl. Stylistin war so langweilig, gell? Wir brauchen mehr Action mit der Jenny. Ja gut, und was tut die jetzt? Sie ist Lockvogel. Und tut scheinbar, wie viel Tag arbeiten? Fünfmal in der Woche, ha?